Kiambote kienu, aki tata, aki mama, ndumba, yematoko. Mono wa mwaneno, mono wa lekieno, mono wa kundeno, mono wa tekulueno, Maria Masamba, ngizi didiaka, mwamu, kimfuka kieto, kia ndinga zeto, pasivo, tuamoke na kaka, mwamu ndingeto, ya Kikongo, ndinga ya kudivuila, ndinga ya kisinti, ngizi didiaka, pasivo, tuamoke na kaka, mwamu ndingeto, ya Kikongo, kiaku, kiangani, wauna, ambuta bavo vangavo. Kiaku, kiangani, kinavo, ekieto, Ikikongo, indingeto yai, idinavo, giato makuza sunzo kila, mwamu ndinga ya Kikongo, idinavo, kiambote kieno kwa yeno wontono, lubaka empwasikila ya kundanda, mundila ya video kiaki, mu YouTube, idinavo, luvene, kiambote kieno, kwa yeno wontono, konto kia fulu, konto kia konko, kia kividu kikwenda luaka, mbote zeno zitukili kwa mono, wanle ikieno, kwa mono wa mwaneno, kwa mono wantekulueno, kwa mono wankundieno, kwa mono wanle ikieno, Maria Masamba, iluvene, kiambote, kieno, kikilu, kitukili munantiamantima, idinavo, ngisi didiaka mpasivu tuamokena kaka mamundingeto ya kisinti tuamokena umambo mekutulutila nga vavanchantangwa umambo manameta to mavangama kwa yeto wana makento imoko ngisi dikia umoko tutoma mokena mamuvidi kiaki kitadidi kita vovelavo kwenda vanda enkisi mukumakia mayakala imoko tuvovelo vava. Luizeti kwa yeno wana ndumba, luizeti kwa yeno mbutazame, luvanda ngenkisi mukumakia mayakala. Kwa yeno ngizidu moke na yeno. Ekuma, nkia diambo, dikuna takikilu, okatu idio malu maku, kuna njoaku, okatu idio malu maku, kuna njoangu diaku, yose diaku, wele kukulu, kuna njo yanani, ya tata nengandi, kuna njo yanani, yangudi nengandi, nkiuta kwenda vava, nkisi miama yakala. Nkisi miama yakala luta kwenda vava. Ekuma, ekyuvu ikudi yuvula angavo, ekuma lukwenda vandilange nkisi, mukuma kia yakala. O yakala ka vangilanga maonto no mamana unge yozolele. Ekuma kina vokatu idi kwa kukalo malu maku, kuna njoaku, kuna njoangu diaku yose diaku, wele kala kuna njoanganga. Ekuma kilukwenda bakilanga kono kaka nkisi, mia yeno mmosikovo, mvana kwa menkisi mpasivo, yadivangila ngenjimbu, yadisadila ngenjimbu mono mmosi. Nkia kuma, nkia nsendo lubakanga. Muna kwenda vangila, umwana yakala nkisi mpasivo, ongeyo wa mwana nkento, wele kuna njoanganga nkii, nkisi uta kwenda vava mpasivo ato mazoluanga kwa yakala. Nkisi kwenda vanda mpasivo, o yakala kasadilanga maonto mana melombo ntimaku. Nkisi kwenda baka, idiamu denki, wazolua kwa yakala diamundele. Kwa yenu wana makento, lukwenda baka nyinkisi mpasivu wazolua kwa mundele. Yenu lubanji kila ngavo omundele nani? Omundele unakwa nikaka muntu kena bonto mono, bonto ngeye ukundanda. Omundele muntu kena. Ekima kwa nikaka kivanga ngentu aswani, etona kwa nikaka dianitu. Tona kwa nikaka dianitu divanga nga entu aswani. Kanti muna maonto nuna njambi kavangilo muntu, oyakala dia ndombe kenena, yakala dia mundelempe iwa una kwa nikenena. Vo yakala dia ndombe mpasike monanga, oyakala dia mundelempe mpasike monanga. Vo yakala dia ndombe seva ke sevanga, mundelempe seva ke sevanga.
Wow, wana makento ankaka, wana ndumba kaka. Dika kuendela kwa kuna nzwavo, kunzwa ya ngudia mafuta kele, nkikele vava vo kenda sukulwa. Ovo ngenda sukulwa mpasi vo, mono munanjilame, mindele kaka, mifete kumbona. Mono mfete zolo kwa kaka kwa mundele. Mono mfete zolo kaka kwa yakala dinena yenjimbo. Nani uluvove esevo, vavanti antangwa yetu onsono. Tufete sompa kutumayaka la mena yenjimbo. Eku manjambi kava angilavo omuntu ankaka, owantu ankaka banda, owantu ankaka bankufi. Owantu ankaka bannene, owantu ankaka bakete. Eku manjambi kava angilavo. Kina vontua aswani tu inavo, ankaka banda, ankaka bankufi, ankaka bannene, ankaka bakete, iwa unampe oluzingu lueto, ankaka, unkento ankaka, ogwawa na yeyaka dina yenjimbo. Iwuna kwa njambi kamvangila kalavo yani, oyaka di kunsompa, njimbo ke kalazao. Kanchankaka benavo, eyakala di kunsompa, kenakwa ni njimbo. Ke yeto onsono ko wana ndumba, tusompa kwa wana makala benena njimbo. Kanti oyakala mpempasi kakala njimbo. Ndonga ya wantu inina njimbo unu lumbu, voto ele kuba yuvula, weye luzingu lua yantikila. Omona kakavo, mono, fulu kia kindu weke unu, nani wamva anangampe ngolo, unkento ame. Yani kikilu kakundu ungunanga. Kakumvo vesanga vu papa vanga kaka, kwa minina kaka, bosi kwa kolenda, papa kwa minina kaka. Mambo, bosi kwa nimetoma. Kancho yeto wana ndumba alumbu ya ketuzolele kutuko, ketuzolele vatako. Yeto tuzolele kalavo, omadi oko makolele kala. Tuzolele kaka kwenda baka, di lava umpembe. Masangu makolele kala, bosi tu kuenda kunavia. Kina kikalanga vya solwa dita solwa, enkala gumbwa mita gumbwa, emfinda solwa ita solwa, kebezoleleko. Wei disongele. Omwana yakala oketa kuza kuzola, wakinu ntete munakupe, ye munadi papa. Uta kumona kaka, endio yokwe nkwenda yandi. Kwe yokwenda yani, luzingu la muntu lunanga tombe. Tombe kikalanga muna luzingu la muntu. Kadio wawu, ngita kumonavo, muna kupe kutu mukena. Muna dipapa kutu mukena. Ekin kutu kia mana ngamaza menga. Kanchombazi ketuzaidiko uweye luzingu lani lukala. Kanchi owana ndumba unu lumbo. Ketuzolele vingi lako, yetu tuzolele kalo madi ya malambu akala matudi duvana meza. Oyaka la vuta kuza kuzola vo mumalu keta diati la ngeye, keandiko. Endio keyaka la keyaka la mono ndendi bakako. Mono mfete zola kake yaka la uta diati la munakalo. Yaka la uta diati la munakalo. Ngeye kuzolele kondio uta kuizela vo munakupe. Mpasi volo yantiko tunga ezingu kieno inawole. Kuzolele kunge uzolele kala. Uzolele kakavo. Oyaka la ndo ayona unakala. Yezingu kiandi. Oyaka la ndo unakala vo. Omuene kale mpasizani kumie zole. Okatuide kiufuta. Ovetele. Ngeye kwa kalako kwa kuko. Kanti, kinavo, mukalu kake diati langa, fulu kiambo teke sadilanga, yani, njimbu ke moneka nga zao, iyaka la dino muene. Mono kikilu mfete kuenda kaka kwa mama ndona. Kwa mama ndona kaka mono mfete kuenda sukulwa. Nani uvove iseo? Yetu tuzolele kake mambo mana mangolo ngolo.
umambu manake mina kwa yonzambi ke mauko katula mnanjila kuimama na umambu nge utakonda vava. Luzingu malembe lugiantikilwanga. Luzingu lwa muntu tombe. Jamu danki owa utakumona kanchombazi. Kuza yako keti yani ndio yokalavo ntuadisha anja. Afata dino vuandanga. Kuzeko keti yani yokalavo yani mfumu afulu kia kina osadilanga. Kancho yetu wana makento fuya mbitu na yao. Tuzolele kwenda vande nkisi munakuma kianki mama ntinu swalu tuzolele. Ntinu swalu. Ke tuzolele mambo mavingila kovo. Mune ya antiko gume nkala ya kuno madioko ya vingila ngo madioko kina megela bosi gyatiko dio madioko. Mune kizoele wabunako. Enchungita vato madioko mono kutu kina koko. Malu vanantandwa meza. Omoko mamana tulu ange ine. Mamana some kwa ange manjala. Kuzoele kwenda vava. Kanchikino mona kakavo. Yaka ledi adina diaiza kuzolanga mna kupe. Yedi papa. Lwa vilana. Kukumonanga diaka kukunampe kaenda. Njampe waenda kumunzibudile yelo. Oluzingu lwa soba. Wakumampe muntu se mukalu ke diati lang. Ombazi vo mwene. Senge mwoso kwenda kudifidinge. Papa funcho awe. Kadikolo ko. Unu se sevesa utakuza kunsevesa. Kumakianki. Mukalu kala sekena. Lunuane yani njila mosi. Kala vavana mbelani. Mvofisanga vo. Bosi kwa nimesimba. Umfana ngengolo. Munantangwa yani kenena ngengolo konge kalava vana umfana ngengolo papa. Bosi kwa nimesimba. Kanikutu vo unta mona vo vava kikilo mambo. Mabinda kana mena. Kanchingeye kalaka kavavana. Bosi kwa nimesimba. Kutudi kiki lungindu za ingiko. Tulaka keminu kwa nzami. Ingolo zazina uta kumvana. Kintu adilu tasadila kancho yetu katuzolele mambo mazingi lako. Mambo mantinu swalu. Yadiaka ko unu. Yavela kako unu. Yadiampe kako unu. Di yetu wana makentu. Idia odina tuta konda vandi lenkisi. Muku makenki. Oyaka la kasumbile telefoni. Oyaka le piruka kutu ikina vo. Piruka izao zazizi ya adidi. Omwana yaka langani. Nzimbuze choke bakanga. Se kwa ngeye kutuka kazi kuza manina. Kanchi kusalanga mpesi salu kia siki lako. Wavuva kutuvo. Kinavo. Nzimbuze inga kumfana. Bika tete. Ya sumba kani bintoto biame. Ya tunganga malemu. Kanchi. Enzimbu zimani na kwa nikaka momo inkutu. Zimani na momo zipiruka. Zimani na momo nkinji. Malavu. Mambo masikila ngatu. Kwa mando no kuendanga ntinu swalu. Tikidi. Kuna kwa mando na. Wenda sukulwa. Jamudanki wamoneka. Kwa maya kalamene na njimbu. Wamoneka. Kwa maya kalamamindele. Mundele muntu kena. Mundele mpasi mpeke monanga mpasi kabake njimbu. Funtu kanga. Kesakovo lubanji langa vo mundele njimbu soto kanga. Kezi soto kanga ko. Kezi soto kanga ko mpasi mpebe monango. Una kwa ni mwenanga vo mayaka la mayeto ando mpasi be monanga. Muna bake njimbu. Mundele mpempila mosi. Ketu vunu kanga kwetoko. Vunjambi wa vanga ukala vo. Vunjambi wa una kavo vakala vo. Ongeye yakala dia mundele osinga kusompa. Iwa una disinga kadila ke disobako. Kanikuti yani yakala dia uketi kwe ikena. Ongeye kuna ngati kwa mbembe kuwina. Yakala dia dina bosi kaka njambi kavange kiamvu kikuluika. Kanti kesakovo
dio katukila kwa ukikilo entambi za malu maku okatuide entambi za malu kukulu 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 wele gyoleswa kukulu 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 wele baka kitinkalle kwa lambi la yandi vodidi yo kaka bosike kala kutoma kuzola onjola mbote ke yaina kulukwenda vava nga kuna kwa ngange yaina kenjola ko kadi omwana yakala utakuzola nge utabanja vo umfuididi kikulu njole yoyo kenjola ko kadi munankisi mukena kadi zaidi ko engindu miani mivilu ilu kadi zaidi kwa nikovo nkamambo keta vanga kante lumbu kakavo nzambi ke vova kakavo enkisi mwe ke mibakadi akako kina ngindu myaki muntu misinga vutuka bosomona vo muntu suluka ke kusuluka bosike kumenga usulukidikikilo vonge unani kanikutu wana makumole mawana ungutide kanti ke kuzola diaka ko diamdanki ke njola ya ludiko ke njola ya kinzambiko ekuma lukwendela ngakweno kikilu munanjo zanganga wenda bakenkisi diamdanki muna kyayakala vun kisi myakozolele ubake wenda kwa kukaka ngemosi kuna kwa mando na kiti kwa pando na kiti kwa nani kokolu kwendanga wenda kudivovela kwa kwepapa mono njolelevo mono mosi ya salange nzimbu zani mono mosi yadibakilanga kwame wele kudivandila kwa kwenkisi mya nzimbu wa uvo nkisi mya yakala kwa nikako wele baka mpasi nki oyakala kasadilanga mbazivo oyakala kavananga ya onto inonge yozolele mbazivo oyakala kamonanga kaka vongeye kaka oya ina kenjola ko kenjola ko enjola ya ina ya ludi kikilulu wawa nene nkento yakala uzolele kwa nikaka ngemosi kikulu tamonavo kavanga kwa mekimako kancho yakala zola ke kunzola injola kwa nikikilo ya ina tuvilula engindu mietu omwana yakala wutwa kawutwa kanda dianike nadiao wawongeyo kwenda kuntula munankisi kasadilanga kaka ngeye zayangawo ongeye dia kumbazi vouti dio wana kwa makalampe mpasi bevangwa mpasi bemona kitu moningi kaka kovo vungina ye makalu ngina yenjo zambote izingu kya kingita baka kezingu ko eyo ya onto sala isala mbote kutuvo ya diekedi kiame kya yuma nduinyo maza kantingita toma leka vondele kikilu ndele ndoziza mezambote ngita lota muna wei kutumfite vovela ntomene leka kikilu muna luvuvamu wauna muna luvuvamu lwa wonto no fukwa wonto ntomene leka ntikamene momonsuka kanti kesakovo kwa mandona ngiele kuna kwa mandona kamvovesa ngavo volele muna wola kingandi fete sikama mpasi vo watuleki wavutuleki ekuma mpasi zampile yo elumbuka ko singa vila kanavo kusika meneko seikumini vose diambo oyantikidi kudi yelele ntumbi dituta mwena vo mama yingi kemeta toma diata diakako muna kuma kyanki yetu wana makento ke tuta toma diata kyamboteko njozanganga tuta kwenda koti ngenda ko ngi kunjwanganga ngele mpasivo omono oyaka dia onto vo mbwene kaka kafiti kungiangalela kunjwanganga ngele mpasinki mono ngenda kitule nitwami ya kumavo sukadi ekuma wei kikiba kisango ko yeto wana makento vingila nteti ya tuma kuluvovisa oyetu wana makento unatoa vangilwa kwa nzambi
onzambi kikiluna kavango mwana nkento lekwa ya yingi katula munanitwa yetu wana makento vo otomene kudizaya kwa kuvomono yinani we nzambi kamvangila kanikutu kuna ndozi kulota okovo ngenda kwa mandona ngenda bake kingandi mpasi vo yazolwa ngenda bake kingandi mpasi vo nitwami yakalavo tia ngenda bake kingandi mpasi vo enitwami yakalanga se imani munakikonkhizeko esengwe kyakena kikalanga vo kitutaneso munasengwa kyankaka kinamimi enitwami ya bendanga ovo yatuntanga omayakala kuna kwa mono nkatu onzambi watoma kutuvanga kwetokala kala kaka yenkadilu za mbote kala kaka yemavangu mambote zaya kaka zitiso yakala omambo momo boso kalavo oyakala owanta kumbazi boso be kalavo vavo munkisi kantula kansu kwantula kwa kumunkisiko kwantula munkisiko diamdanki mambo nzambi katula munanitwa yetu akento ozetoma musadila ozetoma musadilo yeto kikilo yeto akento akongo yeto ngita moke na yetu luzibulo matu lutomateko matu ketwendi kwetu kumunzo za tombe twenda vava ngavo ya tule yakala diami vafulu kingandi yakange yakala diami vafulu kingandi yantula munanlange diamdanke maonzo nonkala vanga yani tombaka vovila kwa ninkatu kanti vena kaka yelumbo onzambi vovo vile kaka vo imene omwana mikavaika munanlange wauna kavaika munanzungo ya ina wantula vaika idina vutukala yengangu bana bevangila ngawo luyambula ouno kyakinge utamona vudiambo te utavanga kanchombazi vo bavangi dio muna mwana kukutonda uko lauko dasuka nkanke mbile yoyo okonda tulango mwana memona nkisi ongeye ngudi ovila kenevo osewa utayandio owano wowo munkisi wantula munkisi wambakila idina vo yetu akento akongo tukalanga ingango ketwendi vavingi kovo kwendu kulumonso kwendu kulunene kala kaka mnanjilako kala kaka yefu yambote kala kaka yeluzitu oluzingu lwa mwana yakala kelusevu angako ouno mwana yakala utakuza kuzola vo mwene vo ntima kuke ungyangaleleko vo vakwa nikaka papa kizoleleko kanti kesako vo yani unakwa ni owo kenako nikuti ezingu kya muntu tombe idina vo mpangizamiza makento yeno lulande video kyaki kwa yeno lubake mpwasi kila lande video kyaki vo mavangu mampile yo lukalanga maovu makota nga mnanzo za tombe ilulombe lenlemvo dodokolo do luyambula onzambi watoma kutuvanga ozele kwa katula mnanitwa mwana nkento kifete bendo mwana yakala vana mbela vo mwene vo muno kizolo angako vutu kaka kwa yani nzambi wavanga vova papa kadi muno watoma kumvanga ngino wakanti nchadi ambu kizolelo anko vutu kila kaka yandi kanti kwendi kwa mando nako kwendi kwa pando nako kwendi keti kwa papa naniko kasukula kiwaunako idinavu eki kimoko nkelekyao munamoke na mulumbu kyauno kwa yeto ngudisa Kongo tuyambula kwenda vandinge nkisi munakuma kya mayakala vunkisi myako kwenda vanda wenda vanda kwa kwenkisi myako adivangila kwa kwenjimbu kanti munamayakala tuyambula ngamuvangila kanti mpekani kwenda vanda nkisi myange moso adivangila ngenzimbu njimbu sazina kenjimbu za mboteko enjimbu za beta kuvano kulumonto kulunene beta baka kezambo tempe kwa nikakako idinavo kwa yena onto no lulanda video kyaki moko nkelekia mpati voto moke na oyeto akongo yeto kento ya Kongo tuvilula engindu mieto tiambule nzila za tombe onzambi
botike to makutu sadila idina vo mboteze eno kwa eno onto no lolande video kyaki mono wa mwaneno mono wa lekeno mono Maria Masamba ngizididiaka mpasi twamokene tumokene idina vo vonjambe kutulunda diaka bosi tukwiza twamokena diaka emoko kitadili mama kaka idina vo luto masala yoyo